Pinia bangke nili nali tumafan Assam special 6 schedule TET exam along ki undun tang abang fu abang pitum hansi admit card la pen Marksheet APHUTHAK LABANGSO video long nali tum hanang than pachini pon ikpo la sinali tum klardak mate details bang kai kia son LABANGSO video arlo si thekpon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kawe Carbitesh 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame la pen non LABANGSO YouTube channels tame 10k bang le ikpo la si LABANGSO 10k kapilis reakzi afanali tum jong si LABANGSO YouTube channel na anta subscribe kelang pelte kaching hon pen subscribe ikon lapen adunges tame belarjan thekling hodas tame nalitum berpon igdernon nalitum latest update kaike kelang long verzi afan tangte LABANGSO 6 schedule TET APHUTHAK lenon pathiek pen lang polonang lapen chithan polonang tangte non pathiek pen chithan polonang Assam server shiksha abhijan mission mate office of the district mission coordinator Karbi Anglong district lapen Karbi Anglong autonomous council hin pen LABANGSO notice bang edak kipi pona lapen copy notice ma LABANGSO APHUTHAK non lang ponang pathiek pen lapen LABANGSO notice da publish pon bang 29 September 2023 si release pon iglo lapen dak notice na litum thek pon long ikpo lagi tok don notice budak tok iglo lapen dak tok bangke alam the bang ni linali tum hanang than pachini pon ikpo. This is the general information to all TET qualified candidates in 6th schedule special TET examination held on 30 April 2023 to collect their TET Marksheet Cum certificate from office during office hours only on producing their TET admit card. Lasilason lo daki tokpon alam thebang la puhelo kedam tang hot 6 schedule special TET ki tokdun abang phi mate hoda ki undun abang phi atum hanse LABANGSO anotis bang dak ki pipon iglo to sialang litum TET Marksheet lapen certificate APHUTHAK sidak notice bang pipon iglo lasi kuma abang phi atum 6 schedule special TET examination long ke pastun ma ki undun ma alang litum phan Marksheet lapen certificate na paching thum igo pusidak kipi pon iglo LABANGSO notice bangke lapen nalitum LABANGSO Marksheet lapen certificate kaching thum dama ho nalitum TET admit card bangke nalitum chepon ignangpo lapen dak issue date bangke la son lo 3 October pen chenglok da 5 October an si last date an pipon LABANGSO bong nalitum ingthum dam ignangpo Marksheet bangke lapen certificate bangke lapen time bang 11 AM to 3 PM anlo office apor hotsinalitum humri dam ignapo lapen kidam nengzia dim la bangke la son lo SSA conference hall Karbi KASC mate Karbi Anglong autonomous council difu LABANGSO dim sinalitum dampen humri dam ignangpo lapen puthot nili danang than pachini ponekpo server shiksha abhijan conference hall Karbi Anglong autonomous council dipu LABANGSO dim sinalitum apora teng pen damsi and dam ignang pola certificate pen Marksheet bangke pen apor bang 11 AM to 3 PM LABANGSO bong molam sinalitum dam ignang po pen dak kipipon a time pen jong sinalitum dam dete hoda office bangke bon ik check po si adet bang son hello 3 October pen dak 5 October LABANGSO bong sinalitum dam ik nangpo lasi LABANGSO video nalitum kaan ma share ego Karbi Anglong arats tame palang ikna lapen kaan mala TET long TET exam mate 6 schedule special TET examination long ki undun abang phi atum alang litum than igon lapen share pon igon Marksheet lapen certificate paching thum dam igon adim la bangke nili amota pui galo servo shiksha abhijan conference hor Karbi Anglong autonomous council dipu LABANGSO dim sinalitum khumri dam ignangpo mate dam ignangpo lasina LABANGSO notice bangke kipipon iglo asila pulo lasika nalitum jong sijirpu jirpi kumani kitok dun bang do mate test ki pas tang do pulo tang te la 6 schedule TET exam ki pi hot ki pas tang tum do pulo nalitum share ikon la pen paching thum dam ikon alang litum Marksheet la pen certificate abangke la sipinia video la mani nalitum han short information ki wan pi bangke la anchot la pen son nalitum information mate voreng abrita la pen kapre ga son jong nalitum karju
long verzi mate kai kes tame nali tum nang ik verzi pulote labangso YouTube channel labang ke nali tum subscribe ikon apen adung hes tame bela jandi hodak nali tum ber iklego lalo pulote nali tum a mobile long latest update nili dak PC tame nali tum a mobile long anang lepe nali tum berta kelong da prai afano lasi pinia video long mal anchola lasi do me thak me kaduka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kelang rad do an fans tame nili hen pen kardom to change your